Hello, ripengrang, rimchaksoa ia da·alni angni gitalgipa video-na. Indakeming anga da·alde ia ramako mesokatna am·enga, Baghmara to Rongara ramako. Iano manderang jaja dakena. Ia mikkangchi tongtong re·gipade, iade Rongara re·gipa ne. Indakeming ia jakasichi rama nikatgipade, iade Rongruasimchi re·anggipa. Manderang Rongarachi re·bao ia Rongruasimchi re·ang man·tokengana, bang·bata manderangan iano jajaengana. Ian Rongarachi re·bagipade ia mikkangchi ian tongtong iako re·aibo, ian Rongara rama. Ia jakaside Rongruasimchi re·gipasa. Haida ramarang da·o gital su·anigimin re·baronggijagiparangde jajaenggen. Iano atchigiparangan gipin biapchi rogiparang, ianona re·bagiparang, ia Rongruasimchisa re·ang man·ana. Iade border-chi re·anggipa ramasako ine chanchieming Rongruasimchisa re·ang man·ana. Uni giminsa anga da·alo ia bang·gija video-rangko tariatna gita chanchienga. Video-de namja, indiba na·simang namnikgenchim ong·ode, niangaibo. Indakeming ia mikkango ian overbridge dake tarienga, iako mongma re·batna gita tariengana. Ambino ia kosak gita mongmarang aro buringni matburungrang re·batna gita iako tariengana. Bang·bata ramarangan matchotaha, da·o chinga Rongaraona bang·gija bang·gijarangsan dongaiaha. Iaba ia wachina skangde matchotgenkon. Maina uamang bilongen bilchipe kam ka·enga. Indakeming ripengrang, na·simang sabarang chanchinaba donga. Baghmaraoni Rongaraona re·gipa rama mangmangko nikkujama, mesokatna aganatna nangenga ine chanchinaba donga. Indiba jemangan niksrangkujaengachim, ru·uta bilsirangni ja·mansa da·o re·baeming jajanirangko man·engachim, uamangnasa angade ia video-kode tariatengamo, maina da·ode signboard-rangkoba donkujaenga. Bang·bata manderangan Rongruasimonasa re·ang man·aha ine agananiko knana gita man·enga. Maina ia an·chingni Rongara ramakode uamang border-china re·gipa rama inesa chanchitokengana. Uni giminsa angade uamangnasa ia video-ko tariatenga. Iano indake overbridge ine aganenga iko, mongma re·batna gita tarienga ine aganenga ua manderangde. Indiba unan tariema maini gimin tariema ukode ma·sija, anga an·tangba sing·ede nikujaenga. Iako mongma re·batna gita tarienga ine aganani giminsa angaba aganatenga. Da·ode iano uamang borang rike roenga. Maina uamangni bosturang donga, iano adita bosturangan donga, iarangko nirokna gita nanga. Uni gimin uamang iano borang rike roenga, borang rikjaode uamangna kenanimo, a·ao ronade, buringo mongma matcharang donga, rejap inditan rejap dal·amo. Uamang halogen light-rangko tekaha, haida halogen light-ko so·e uamang waloba kam ka·engakon, haida kenani giminba ong·akon. Aro gisepo na·simang ia rejapo maibakai mongmarangko chagronggenchim ong·ode, kenabe, maina rama bilongen nama, aro adita bolrang dal·dala donga, praprang donga, prapo gadoe katna gita man·agenmo. Ichiba uchiba re·na jokteljok ong·ode, dakna gita man·gen, indiba re·na jokode maina gadoe katna. Sale kataibo garikomo. Skango changsa 2011 bilsio angni ripeng baksa, anga ino attamni 7 baji somoi ong·aha. Uno anga Williamnagarchini re·baengachim. Uano iachi Panda sokna gitako mongma jokjaha. Uanoni anga re·bapil·aha. Indakeming iachi da·oba, Baghmarachi re·bapil·oba, Ampanggri sokna skango mongmani gimin joktaijaha. Uni gimin ua somoio ianona re·bapile, ichiba uchiba jokjani gimin, ia prapo walpaksa chingade sakgni angni ripeng baksa gadoe roaiahamo. Iani ja·mano sumo bolsa re·bachim uako ong·kate jak songoba, batesa ta·rake sale kataia maina rejap ong·ani gimin aro wal ong·ani gimin kenakon maidakgipa manderang ong·gen ine chanchiakon. Iani ja·mano ita salgipa truck bolsa re·baha, uako chinga ramao champengsrangha, ramao champenge neng·takataha, aro kenabe ine aganaha, chinga mongma nikani giminsa iano roengani aganaha, ja·manode chinga ua ita salgipa truck baksa re·angpaha. Ian bolra, iano neng·takronga, balwaba nanga. Uni gimin bang·batan ianode neng·takronga. Yo, mongma ki. Gitalba. Kenjana iano neng·ge saksan rona. Maina kenkunamo. Botra. Ianode manderang neng·takronga, nigamtoani gimin. Iade Baghmaraonaba chel·kuenga, ichi Pandaonaba sokja, jatchigrikomo. Indakeming skango budepa saksa indake aganengachim, ia da·o angni mesokatenggipani gimin. Iano skangni rajarangde, iano mongmarangko rikpak rikpake, iano mongmarangko rim·ana, maina iade ichi uchiba re·na gita jokja, chiring gisep daka inema aganenga iano. Indakesa skangni rajarangde iano mongmarangko rikpak rikpake rim·anima aganenga. Haida ong·ama bebe ukode ma·sija agane roani giminsa aganataengamo. Da·o mesokatjoljolemo. Haida ong·enggenkon skangni chasongsajokkonamo aganna man·ja. Ong·engnaba donga, rim·engnaba donga. Maina skangni rajarangde mongmarangkosa jila jakkala an·ching iarangko an·ching golporango aro film-rangoba nikna gita man·a. Nigamatenga botrako. Bangladeshkoba nikata ianode. Dikirangba bang·a ianode. Maidakgipa dikirangan. Anga an·tangde dikini giminba ma·sija, dikikoba ma·sija. Ojarangsa ma·sienggen. Maidakgipa diki, namgipama namgijama, kamna nanggipama nanggijama, ukoba ma·sijamo. Balwakol dakanga ide. Mongman dake re·jawa. Du·kon dongane inonde du·kon ne, du·kon, ia, ia, ia. Saoba iko rim·brak man·jokode, gadep man·jokode, brang tel·ainok ianode. Dakeming rama namsranggijagipade iasanjok ian panda down, bang·gijani ja·manon pandako nikaiaha. Iakoba uamang salwal ka·enga, iakoba matchotaigen ine chanchienga. Maina uamang dondipgija kamko ka·enga. Rama da·ode Baghmarani Rongaraonade, inditan rama namgija dongjaha, bang·batan rama namarara ong·aiaha, jajrengna nangjaha. Dakeming ripengrang na·simang jemangan angni video-ko nisoengachim, na·simang sakantikon angni gisik ka·tong gimikchi mitela. Dakeming na·simango anga mol·molatna gita namnika, na·simang angnaba dakchakatpabo. Maina an·ching A·chik A·chikska ong·e dakchakrikna nangamo. Maina an·ching